Be neere, Alaji, yaa taabo. Ya woto wala. Yãmb taabã pʋʋsem. Woto wala, m tẽedame tɩ sã n bas tɩ lʋgrã kʋʋm yaa liuda yaa wa kʋmd n pa sã wã. D sã n kʋm wa n na n le kʋmame. Y wa tɩ sorame wa tɩ sorame, sor bagda. Bad yãam tɩ tẽngã naab kõ koeese kẽngã zabr yãoogẽ wã yãnes bee n dɩk koeesã. Sɩda. N ta solem zo o commissaire yaa wã yãnes bee n na n zẽk koɛɛga n gom ne Burkina Faso ne buiidã koɛ-kãngã bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ baa rẽ na n dɩka la momsã ne moore bala gomda yɩɩ nasaar ne la b sã n gom n sɛ tõnd me na kẽ be n gese goam ning sẽn kẽ tõnd n kɩrem wʋsgo d kõt tagsgo bala mam me sẽn zoe n lik yã bũmb ninga a koɛɛgã zẽkrã wẽnda janvier kiu rasem a tãabo 1986 sẽn yaa ne façon président sẽn dɩke koɛɛg n na n gome ne Burkina Faso nin-buiidã yʋʋm paal la goama ba zabrã yĩnga pa paam n dɩk koɛɛ 31 wã ne premier wã ye la yɩ stade Obi Bobo Dioulasso dẽnd goamã wẽnda taaba la d sã n kelgsa tõnd me na n kõt n tagsde. Bɩ neere bɩ tũ taaba n bʋʋga nus bũn-kũngu tɩ tog n paame président Ibrahim Traoré koeesã. Vaillant peuple combattant du Burkina Faso. Ce jour donc marque M saam-biisi Burkina Faso nin-buiid sẽn yaa maoodba. Dans les heures qui suivent, Rũndã daara nous nous retrouvons ici, a yaa 2022 yʋʋmda saabo fils et filles n wat ne 2023 kala wãnkata wãn pʋgẽ n bala parmi ces tɩ m dat combattants n dɩk koɛɛgã kaane n gom ne Burkina Faso kom-pugli la b kom-dibli sẽn yaa maoodba yaa dans la tête de ces zĩiga combattants, tõnd l'esprit à la guerre. sodaasã sẽn be beene Et comme vous le savez, n maood wãnkat kãngã cette guerre qui est en train de wãnkat commencer ninga neb kẽer yam la b zut depuis un sẽn be certain temps, tigr pʋgẽ une opération tɩ tõnd a été neng menée wã pour kaane pouvoir yaa maoorã zab ne le terrorismã chef d'une province. a hakɩɩka sɩngre la C'est wotone le lieu donc pour moi yeelame de tɩ saluer la bravoure sẽn de sɩng ces ne hommes wãnkat qui ont mené ces sẽn opérations zems bala afin de d yãame reconquérir tɩ nidg cette ville. pãngã beeme La na yɩl n reconquête tõoge est bien certes n la põsge consolidation d province na tẽngã qui va commencer. Terroriste rãmbã sẽn da gãde. Donc c'était le lieu pour moi de venir Yaa saluer, zĩ-kãngã la d sẽn wa n na n pʋʋsba saluer donc n pẽgb tous ces raoodo combattants qui sont n engagés pẽge sur le territoire b burkinabé. nidg pãnga b sẽn tõog n lebg n deeg tẽn-kãngã Volontaires n pour la kõdo. défense de la patrie, Yaa lebg n deega tɩʋsgo la wotone qui sont les mères la tʋm tɩ b rãmbã a tõog n lebg n tʋm tẽngã pʋgẽ wã d be a na kẽnd sõng me zugu. Aujourd'hui, nous Ned sommes ici zĩ-kãngã yasa d yãsdame n na n pẽge la d pʋʋse d pour les sodaasã encourager b sẽn kẽes b à aller de menga l'avant sẽn na yɩl n tɩ Burkina Faso Les a paam encourager, soog n meng hakɩɩka ça stipule tɩ qu'ils doivent tõnd chercher sodaasã en eux du d courage yõ pour pouvoir kogendbã continuer. d volontaire dãmbã chercher ce n courage. pa yĩmd d marãmba donc à tous les d combattants bar de ce pays pagba rat que le yetɩ courage sodaasã marãmba la là où ils pagba sont implantés. sẽn n be Partout, tous les villages où d ils pa na n yĩm passeront, sõor sẽn yaa wɩsgo ils peuvent regarder dans sẽn les yaa yeux de bõe ces enfants qui les sẽn bénissent. yaad d Cette sodaasã bénédiction b pagba la b marãmba une source sẽn yãagdba tɩ be zabra intéressante zaɩgẽ du wã ye. courage qu'ils doivent chercher Rũndã pour pouvoir continuer la lutte. Tõnd bee kaane Parce que cette n na n population, pʋɩ ne d saam-biisã sẽn yaa sodaasã ce sont ces combattants. mao ninga Donc c'est pour b moi sẽn le kẽes b lieu menga de pʋgẽ wã n pʋɩ nebã de ne pɛlg jamais baisser les kengre rat Jamais yeelame tɩ baisser bõe les bras. tɩ b bao Il faut raoodo protéger ces populations. la b na n Il yã faut les raooda défendre. yɛɛne sã n yaa Lorsque ne dans la maam journée, yetb lame ils se battent pour chercher tɩ leur pain quotidien. raooda bee ne bãmba Que nous, nous soyons dans raooda la bee zĩig ning bãmb sẽn bee wã pour leur permettre de le bãmb chercher. sã n wa gilg tẽnsã Burkina Faso wa n tɩ yaa Lorsque la zĩig nuit, ninga ils seront b endormis, na n yãame. Tɩ kom-bõonegã geta bãmba la b ningd b doose. Yaa doog kãyã n na n yãag bãmba, yaa rẽ me n yaa yẽgre tɩ b sõmba paam daoodo n kell n kẽng ne b tʋʋmda taoore n fãa Burkina Faso nin-bʋɩɩdã, tɩ bale nin-bʋɩɩdã pa le tar teegre la tẽebo tɩ sã n pa bãmba a sodaasã zug ye. Yaa zĩ-kãng me la m dat n wa lebg n togsba m toore n togsba tɩ b ra bas raood ye, b ra bas raood ye. B modg n kell n koglg nin-bʋɩɩdã, b modg n zab n põsg nin-bʋɩɩdã. Yeelame tɩ daarã pʋgẽ, nin-bʋɩɩdã sã n wa be vẽer fãa tʋʋmdã pʋgẽ sẽn na yɩl n tõog n paam b noorã rɩɩbo wakat kãnga tɩ tõnd bee weoogã pʋgẽ na yɩl n koaglba tɩ b tõog n tʋm tʋʋm kãnga. Zĩig sã n sobge tɩ b kẽ n na n gãand n vʋʋse la b gũsi, tõnd le bee weoogã pʋgẽ sẽn na yɩl n tɩ b tõoge n paam n gũs sõma n yik n le tʋm n me tẽngã. Yaa tõnd me tʋʋmdã la botoone, yaa yã wã la zabrã, yaa yã wã la maoorã, yaa yã wã me la burkindã, yaa yã wã la tɩrlmã, yaa yã wã n segd ne waoorã. Yaa rẽ n kɩte tɩ mam leb n le yetẽ tɩ b yaa rapa Burkina Faso zĩig zãnga la b sõmba kẽngame le paas raoodo sẽn na yɩl n tɩ tẽeb kell n kẽng taoore Burkina Faso nin-bʋɩɩda vɩɩm pʋgẽ, tɩ b sã n wa yãba bɩ b tar saagre la tẽebo tɩ na n yɩɩ neere. Wilgame tɩ yã wã b sõmba me le kõ meng raoodo n le paas maoorã pʋgẽ. D na n leb n le gesame n maneg sodaarã meng tʋʋmdã na kẽndrã la nananda na yaa maoorã menga zabrã sũ-yãagã pʋgẽ na kẽndrã n paam manegre. Yaa beene la b sẽn boond tɩ stratégie wã yẽ watame la yã wã na yaa tactique. Yaa sodaasã meng sẽn be b zabrã sũ-yãagã zug n na maanda sabã yẽnda la b sẽn geta tɩ bale d na n wa gesa sodaarã meng zãng pʋgẽ manegrã b sẽn boond tɩ stratégie wã n maneg yẽnda me gese ka la rasmã noore bũmb ning sẽn na n yɩ a to sã n yaa ne zabrã zĩig wã. Rũndã tõnd sodaasã tara pɛlg kengre, b tara raoodo, tɩ bale bãmb sẽn wa ne tactique ninga, yam ninga a zoe n sɩnga bõe biis wombo. D sã n leb n gese, d na n yãame tɩ rabeemã toeemã zĩiga tõnd sodaasã tara raoodo, b pɛlg kengame, b wilgame tɩ b tõeeme, b sɩd tõeeme. Yaa rẽ me n kɩte tɩ mam da sõmba wa neng ne nenga n yãas n gom neba n kell n wilgba b tʋʋmda sẽn wom biis ninsã la sẽn paasd raood ninga. Wilgame tɩ sã n yaa ne zab teedã la bõn-zomd sẽn yaa sodaasã teedo sẽn da yaa nangã paangã pʋgẽ wã. Rũndã d tõe n yeelame tɩ so-sõng rɩkame, bala d bee maoor pʋgẽ la wẽnd la tẽ yagse paama sõngre n paam zab teedo la d leb n paame bõn-yegd sɩls wɛɛngẽ tɩ na n sõngdo sã n yaa ne d maoorã pʋgẽ. D pʋʋsd b la barka a wɩsgo la d pʋʋsda Burkina Faso nin-buiidã fãa gilli, neb zo-rãmb fãa gilli barka ne tell kãnga. Yeelame tɩ logistique zĩig wã, bõn-zombd sã, mobil sã, d yã wã fãa gilli d na n leb n le gesame yasa tɩ sẽn wat pʋgẽ la pa na n kaoose rasem nins sẽn pʋgdã a sõorã na n paasame, a pãngã me na n paasame sẽn na yele tɩ nin-buiidã sẽn wa n tʋg n kot n tɩ sodaasã wa zĩig ninga bɩ mikame tɩ sodaasã tara tõog n tõe n ta beene tao-tao la toolem pʋgẽ. Rẽnd yaa yelle sẽn zoe n be welgr zugu wãnkat ning d sẽn gom ne yãmba. Leb le wilgdã n bala tɩ ka la rasem sẽn pa na n woglg pʋgẽ na n yãame tɩ tõnd sodaasã meng sẽn dat bũmb ning fãa gill n tõog n teel nin-buiidã na n gesame tɩ tõnd me sẽn tõe n paam bũmb ninga bɩ d yãagba. Yeelame tɩ yaa sabab n kõ tõndo tɩ na n leb n wilg yasa tɩ d kẽnda sol-n-zo wã a yɩ sabab tɩ tõog n bãng soaya zu-loees sẽn ta zĩig ninga tɩ bũmb pãngã a kɩtdame tɩ tẽngã me n kẽng taoorã a lebd poorẽ. Yã wã leb yaa bool n kõ tõndo tɩ d na n ges tao-tao pʋgẽ programme ning d sẽn tõe n maan tɩ boond tɩ programme d'investissement infrastructure routière soaya manesgo bɩ tõoge n kɩt maana tao-tao t'a na n tõog sõngame zabrã meng pʋgẽ. Bala sã n yet tɩ b modg tɩ sodaas wa zĩ-kãngã tao-tao tɩ sor ka be n digdẽ a yaa toogo la b sã n manege yẽme a sõngda sodaasã kẽnde n sõngd ne zabrã a na leb poorẽ. Yaa zĩ-kãnga la d na n yãnes n leb n gome rĩnga zãabã yelle, tɩ rĩnga zãabã a nademsã hal wɩsgo a poorẽ wã. La rũndã wã d ratame tɩ y bãnge tɩ d zoe n gãdame ninsaal yam daabã n be a zabr zugu wakat kãnga a zoe n sɩnga biis wombo. Yãmb sã n vɩlg n gese, leb n le neeme tɩ premier ministre ka la rasmã sẽn wata pʋgẽ, a na n waa ne tikri sẽn na yɩl n tɩ b sulg n gese n boond tɩ refondation de la nation. Tõnd tẽngã na kẽnd paalga, a na n dɩka na kẽnd bʋgo yã wã, a yaa bũmb sẽn sõmba lebg n wãne rĩngã meng zãabã la kẽnd paalle. Sã rĩ wã la contrôleur bɛda sẽn be tõnd tẽngã ka, tõnd zoe n kõb la sori tɩ b tʋme ninsaal yam daabã zugu n na yɩl n tɩ tõoge t'a le poorẽ. Yeelame tɩ tẽngã pʋga y zoe n tara kibare. Mam leb n le kengda tʋm-tʋmdbã fãa pɛlga tɩ b modg n toeem na-kẽndre sẽn na yɩl n tɩ d fãa gilli kẽ rĩngã na kẽnd paallã a pʋgẽ. Leb le wilgame tɩ yaa zĩ-kãngã yasa wam sẽn da yetã pagba ma rãmba la leb n wilgde pagb buud toor-toore sẽn be poorẽ n yaa bãmb la zabrã meng sũ-yaaga rãmba, bala yaa bãmba n kẽed yʋngõ n pa yãb sɩdba, n pa yãb koamba, n wẽed siri, n pa pʋʋsg pʋgẽ tɩ kibar pa lut b tobrẽ ye, tɩ yã wa yaa namsg neba tɩ ba le koeesa pa tõe n ta zĩig-zãngã wakat ning b sẽn data ye. Yaa zĩ-kãngã la m na n yãase n pẽg pʋkã yã fãa gilli tɩ bal yaa bãmba n kengd sodaasã pɛlga. Bala sodaasã sã n wa vɩlge n mik tɩ poorẽ wã yaa sõma, b zagsã yaa sõma, b tara raoodo n na n kẽng ne zabrã taoore. Bãng tɩ yãmb pʋʋsgã tata sodaasã b bee beene la b kelgda yãmba n yɩɩda. Na n leb n le wilga me yasa tɩ m pa tõe n baas n koɛɛgã tɩ m pa yãnes kaane n wilg yãmba kãdengã zĩigẽ la sodaarã zĩigẽ tʋʋm nins sẽn na n tʋme n kẽng ne a t'a kẽng ne nasaarã wã tʋʋm paala tʋʋm b sẽn boond tɩ digitalisation wã, lebg informatique tʋʋma n na yɩl n tõog n korems ninsaal yam daabã la sãangã buud toor-toore t'a leb poorẽ. M saam-biisi, Burkina Faso nin-buiid sẽn yaa maoodba, datame n tʋl kaane n pʋʋse Burkina Faso neb sẽn be b tẽngã ka la sẽn be b zama zẽnse b taab 2023 wã sẽn kẽed ka la lɛɛrã wãn pʋgẽ, a yɩ laafɩ yʋʋmde, a yɩ yʋʋm ninga d sẽn na n tõog n tiki n dɩk na kẽnd paalle sõng-sõng taab na kẽndre n tõog n yãag d sodaasã lebg n wa ne paang wo paangõ sã n ne zabrã zaɩɛga zugu. Tõnd datame n bõos Wẽnde t'a kell n yãagdo tɩ d sẽn dɩk na kẽnd ninga ne nin-buiidã be tõog n paam n pid alkaoolã la a teel n tõog n wom biisi n yɩɩg wotone. Na n pʋʋsa y fãa gilli y sẽn yãk y nug bũmbu yaa Burkina bɛɛm sẽn be ka la sẽn be zãma n zẽnse n na n tõog n sõng tʋʋmda t'a kẽng taoorã. Tõnd pa sõm zĩ tɩ be d pẽgd y lame la d pʋʋsd y barka yãmb sẽn deglg yell na kẽnd ninga a na n sõnga tẽn-gãanbã n dãmbã la yõ-koagendbã tɩ b tʋm b tʋʋmne. Sã n yaa ne tõnd rapã VDP rãmba, tõnd sẽn na n dɩk b rãmba n kẽes tʋʋmdã pʋgẽ wã, b bee zãmsg zugu, sã n yaa ne nationaux rãmbã, sã n yaa ne communaux rãmbã, bãmb me zãmsg kolga saabo ka la bilf b na n leba b tẽesẽ ne zab teedo n tõog n tʋg n yãnse n sõngẽ tɩ d zabrã a wom biisi tɩ d paam laafɩ d tẽngã pʋgẽ zĩig-zãngã. Pʋʋsda y fãa gilli barka, pʋʋsda nin-buiidã sẽn yas ne Burkindã ne tɩrlmã ne maoorã, pʋʋsd-y lame, leb n pʋʋsd-y lame y sẽn yãke Burkin na kẽndre tɩ d na n tũ taab n kẽne na kẽnd kãngã pʋgẽ. Tõnd pa tõe n looge tɩ d pa pʋʋse la d pʋʋs n yɩlme yãmb sẽn yaa wãnkat la wãnkat fãa gilli n na n tʋm tʋʋm kãsems ninsi sẽn na yɩl tɩ zabrã d paam tõogre a pʋgẽ wã. Yaa rẽ n kɩt tɩ m yet n yaa tɩ tõnd tẽngã yĩnga tõnd saka kũum la d na tõoge. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Aywa, la gɩsɩ naaba tẽngã naab koɛɛga la woto ned sẽn mamse. Wẽ kala ne moore. Wala la yetɩ wʋmba yɩ yalengo. N gom ne moorã yɩ sabab tɩ tõnd me paame. Wala bilf bilf. Wʋm sãnda wa n pa ne yaa fãrenda woto wã pa nana la. Yaa toogo. M yeelame yɛla pʋgda taaba. Yaa sɩda. Naabã goamã kɩtame tɩ mam tẽe bũmbu yʋʋm 61. Rõnda. Beoog daarã, beoog yaa le 3 wã. Yaa woto. Beoog daarã sãn paas la yʋʋm 61, capitaine Thomas Sankara sẽn yaa CNA ne Faso président wã. Sẽn yãna stade Obi Bobo Dioulasso na n gom ne sodaasã. Bara 31 décembre 1985 tɩ tõnd bee zabrã 14 ne Mali, a pa tõog n dɩk koa ye. La guerre de Noël. Le premier wã a pa dɩk koa ye. La le 3 wã na n ta wã ne tɩ anaadã sulunda be tɩ b boond tɩ anaadã tõogame tɩ b maan nuk tikr n yãnes zabrã tɩ zẽka naoor na n tɩ seg zab-zabdbã sẽn yɩ farmaana sẽn da be zabr yãoog wã fãa na n segb stade Obi. Bala président Ibrahim Traoré ne yaa sẽn gom tɩ a poorẽ wã yaa sodaas yãse tɩ yaa haut commissaire yaa sẽn be Solonzo wã n be a poorẽ wã. Yɩ woto la Thomas Sankara yãles bãmb yẽ pa zã sebr baraare, yaa wa bãmba me sẽn pa zãad sebrã. Goma sẽn be a sũurẽ wã la goamã pʋgẽ goam n be be n kẽ taaba tɩ yaa wakat n kɩt yaa woto ka pa yetɩ wala na-kãngã wã gesame n bao na-kʋdrã goamã na n yãk n gome yɛla n wẽnd taaba. Bala yeelame tɩ tõnd paama kaane n deege la tõnd segdame mosã n maane t'a pad nuge. Yaa woto. Ad tɩ b ra le wa ree kɔa. Dẽnda Thomas Sankara yeelame tõnd tõoga zabrã la zabrã sɩngr la woto. Tõnd tõoga zabrã la zabrã sɩngr la woto. A sɩngrã yaa bõe? Yaa tõnd ne nasaar wẽnsã, bala bãmb na ka ya ye. F belga b rãmba sẽn yaa tõnd saam-biisã ra tɩ Mali rãmbã fõn kãneg ne tõndã. Tõnd wʋma taab wɛ ne tõnd tõoga zabrã la zabrã sɩngr la woto mosã, bale nasaar wẽnsã nan pa ya ye. Dẽn tõnd sã n suusi yetɩ saame be la b na n paam tõndo. Yã me koɛɛgã pʋgã la y sẽn yã wilgame tɩ vʋʋsg nan ka beene. Yaa zabrã meng sɩngr la wotone. A togsa woto bala. Dal y sã n gese a yãs zĩig ning n gomdã seka wilgri neb la ninsi sẽn yãb réseaux sociaux rãmbã zugu. Tãnsoab n soosã sẽn wa n tog n be haut commissaire goyl zug n zĩ yũud b te wã, ned fãa sũur sãamame. Ah oui. Tẽng sa ye. Mi tɩ haut commissaire n yaa naabã me no-rɛɛs beene. Zĩigã pʋgẽ. B sã n tɩ reege tẽngã naab no-rɛɛs goyl n zĩ yũud te, wilgame tɩ b reega tẽngã. Dẽnd Solonzo wã kẽnda a yaa bũmbu sẽn tar bulli n tar võore la yaa bũmb sẽn tar ziiri. Pa tɩ zoe yã na namba sẽn kẽng kɛɛng n tɩ rɩk koɛɛga la mikame tɩ b n kẽng zĩig ning n tɩ rɩk koɛɛgã, mikame tɩ beene laafɩ bee beene la wãndã wã yaa yell wakato. Yaa sɩda. B goamã pʋgẽ me zĩig la ninga b sẽn leb n tog n kẽ a Thomas Sankara gomdã pʋgẽ 3 janvier 1986 a yeelame tɩ bãmb na n kell n bera lohorem ne bãmb sẽn wa be wã n ges yaa bõe n segd n maan province pʋga soay maan-tog be be bõnda nebã bõn-daab bee be wa dẽn zabrã zabdame la tʋmdme b na n gesame b sẽn tõe n maan bũmb ning tao-tao wa soaya wɛɛngẽ la nebã vɩɩm teed wɛɛngẽ tɩ b tõoge n paam b sẽn date. Stade Obi koɛɛgã pʋgẽ me b yeelame tɩ tõnd na n zabdame la tʋmde. Yaa woto. Nasaar wẽnsã sã n tẽed tɩ bãmb na n yãlsa tõnd tʋʋma, b tutugame. Tõnd goabg nugã yaa bug-raoogo, d rɩt nugã tʋmdame. Woto la a sẽn yeela d goabg nugã yaa bug-raoogo, d rɩt nugã tʋmdame. Le wa baas n pʋʋs sodaasã n pʋʋs CDR dãmbã wala yã wã sẽn pʋʋs BDP rãmbã la a pʋʋs sodaasã a pʋʋs nin-buiidã b fãa yik n naag taab n kẽ zabrã pʋgẽ. Fo pa yã yɛla tʋgã. Dẽn yɛla yʋʋm 61 yɛla wẽneg n kẽ taaba. Dall mam sẽn tõe. Yãmb gom-kãngã zugẽ m yãame tɩ gom-biisã yiib n zĩnd be n kẽ mam n kelem sõma tɩ bale a yeelame tɩ pagba sẽn yaa sodaasã ma rãmba la pagba sẽn be namsg pʋgẽ tɩ sodaasã sẽn be zabrã yãagẽ wã b pa tar kibar sẽn tat b ye la yaa pagba ne ma rãmba doosã yãagd sodaasã. Rãnd. Yaa ned sẽn tagse pagba sẽn be yiri n kot wẽnd to-to b koamba la b sɩdbã yĩnga n wilg tɩ yaa bãmb menga la sodaase. Bala bãmb sã n modg tɩ zug zekr be zakã pʋga, sodaagã sẽn be kasẽ wã a me tõeme n tʋm tʋʋmdã wa sẽn segd. Goamã sẽn kẽ taabã yaa zĩ-kãnga d sã n ges stade wo bɩ discours daare, b maana neb décoration pipi. Ned ning b sẽn na n décoora pag yʋʋr sẽn boond t'a Rokiya, a zĩnda zabrẽ wã far maana pipi saara sẽn na n yõog n ning tɩ yõog bugmã. Yaa Rokiya wa soab n kẽng ne essence butel n tɩg n lob saara pʋga. Cocktail Molotov. Voilà, cocktail Molotov. La yaa paga yʋʋr la Rokiya. Dẽnd yẽ la a tʋma sẽn ka reng n décorer pipi. Yaa nan décore sodaasã. Rẽ wã ka tɩ boondame tɩ étoile d'or de Naouri. Ouais, l'étoile d'or de Naouri. Étoile d'or de Naouri wala b rɩk n yaglg pagã. Wakat kãnga sã n leb n le gesa y be goamẽ wã mos moogã président wã sẽn leb n tik maam yaa zĩiga yembrã. Zĩ-kãngã a yeelame tɩ yãmb na n yãa raooda yɛ yãmb daoodã yaa yãmb sẽn wat n tʋ n be Burkina Faso zĩig ninga n bob y bugraadã n pɩʋʋgdẽ tɩ koamba get yãmba n ningd yãmb doose yaa doa kãnga la yãmb na n vɩlg n ges koamba nensã tɩ yãmb paam daoodo na yɩl n zabe n põsa kom-kãe. Rẽnd yaa yẽgr la sẽn kẽend dɩk woto. Wala na yɩl n leb gome tɩ nebã bãng tɩ tõnd pa pagd tẽngã a pʋʋsa yags ning sẽn sõng b tõnda pa pʋt tẽng yʋʋre. Yaa sɩda. Em tɩ yags ninsi n sõng b tõnda a tɩ tõnd zabrã pʋgẽ rũndã wã a pa maneg yaa Burkina ye neb me sõngd tõnd tẽngã tẽngre. Dẽnda pʋʋsa bãmb dãmbame. Dẽnde goamã sẽn wẽn taabã pʋg la m maandẽ wã bad yãame tɩ sã ne révolution zabrã sasa wã ne tɩ guerre de Noël na tʋma sãn ka goamã wã me b pʋʋsa tẽms ninsi sẽn naag b toogo tɩ zabrã yãlsã la a leb n pʋʋs Maliensã. Bala yeelame tɩ yẽ saam-biisã Burkina rãmbã ne Maliensã ba tõnd fãa yaa saam-biisi tõnd zabr n taaga yaa nasaar wẽnsã tɩ mam pʋʋsda yãmba yãmb fãa sẽn sak n ye wʋmdba nasaar wẽnsã kãneg tõnd n pa tõogã mam pʋʋsda yãmba ad wĩng tɩ tẽngã pa page tõnd tara zoodã ket n pakame tɩ tẽms wʋsgo tɩ n yõk tõnd zood sã n mik tɩ na kẽndra ne tõnd yaa na kẽnd yãnga. Yaa sɩda. Alphonse, fo yaa naabã gomdã pʋgẽ. Gomdã tara seem wʋsgo la y gɩs n gom tɩ yãmb goma pidame tõnd sẽn kot yaa wẽnd kell n kõ raoodo n kɩt tɩ tʋʋmda yɩ var-vare. A yɩ var-var. Yaa wotone. Aywa, ala gizida bɔ kasi naaba na n keta sõsgã pʋgẽ tɩ d na n wa lebg n wa parallèle bilfu bale yãmb miime tɩ a le lion yãmb sẽn sõs ne yĩndaarẽ wã yẽ me yaa guerre de Noël acteur kãsengã yembre. Ãmb gomda bãmb n da be stade wã bãmb loe zabrã taoor n kẽng farmaana. Bale pa mi yaa neooda goam ye la tõnd ra wʋmdã n bata le lion wẽnd no-beengã f yet tɩ bas tɩ zabrã saam wã tɩ neb n rigd hal kasẽ na n tog. Menga n ket vʋya soaba paam yaa la ket b togsd toore. Aywa, dẽnd d na n kẽnga taoore tɩ taaba tẽngã naab yẽ zẽka koɛɛgã n pʋʋse.